Tuni Sunday. Bitcoin hin dam vinte tia Bitcoin kajoh hin. Ahivangin dam mala la. Aleng tou jalen. Kajoh nai ve ve. Hilanga kona kajoh hin. Dam abol pouvin leng tou jalen vet diu hitai. Dam bol diu ham bol lou diu ham. 167 minus chi ta. Khat pa hi. 184 minus chi ta. Let's see. Sunday ni hi dumping day dan a um di ahi. Kajoh hin minus chi hoi ve. Hung hilou a le chun. Boi di tina hi. Ai bi la vat ding e. Forex trading hi Sunday ni kiti ho hi, Saturday, Sunday hi Bitcoin a bou trading kibol thei hin. Bitcoin kajoh ho, Bitcoin kajoh hin hung kipan tan. Hung tong pan tele kilom e. Ethereum jong kajoh hin. Ethereum chu hi. Profit chu ijat ham khat chu kibook thei hin na. Ahivanga kasit nalai hin profit. Noi lang peh a khu dam an bol ding kibook le ti hin. An bol am, an bol lou ham vet diu tai. Themkhat vang chu retracement, hilai chan beh retracement an bol ding. Retracement bol ding a chu kakoi hin. Ahilou le hiche candle noi a hi, ahung ki close nge a le, noi lang peh kiche ding. Hichu hi analysis kibol dan chu. Bitcoin chart. Let's see. Dam an bol diu ham, pam an bol ve diu ham. Chu profit kibook thei tai o. Pump um bol val lai chan an pump diu ham. Minus chin. Cheng a cheng gup hi a ki close thei hi nai vang a close lou. All a minus kati hi 119. Account ka tham hin 119 hin. Chi account hi tunia dinga 279 ki profit tan. Last week sunga dinga hi 1150 ki profit hin. Ale account dang khat hin. Tunia dinga hi 250 ki profit. Last week sunga dinga 990. 250 minus chi jong le kho nai lou hin na. Tunia i man, i tun pa chu kimang le kho nai lou. Ethereum share ka bol be. Forex hi hoitah a learning bol thei hi. Learning hiche skills hi hoitah a het uva le koima chunga kingap ngai le la market a hi sum lo thei hin. Learning hoitah a kana bol lou jeh in kana ha man in kei jong sum tamtah kana sen ahin, but athao jong tamtah ana kinei lou. Ahivanga hi aphat hung che che ahile learning in focus a ahile chun market chu prediction khat kibol thei hitan. Hiche account hi kichaina dinga hi minus 115 ache pen hi 1824 a gagei a le kichai ding ahin na. Hiche account kichai ding dan pa chu hiche khat chu hin. Kichaisah khalkhal iti nahipon hijongle athil umdan pa chu. Ethereum hi kibut lou dan ham. Kibut lou tabang in umin. Ipi le jou phat le hung kitoh toh nan tin. Langa thi ho hi. Tua hi imacha kajoh be thei, kachoh be thei lou hitan. Free margin khu minus a che hitan langa, anoi langa, ai khat pa hi. 29 kiti pa ho. Free margin kisan minus a hung che le chun. Joh jong kijoh thei talou, choh jong kichoh thei talou tina ahi. Gold kana choh ahin, gold jong minus in che in, Ethereum, Bitcoin le Ethereum hi kajoh ahin. Amani jong hi tule tua hi minus a che nalai hin, overall a hi minus a. Neo la cheng nga, cheng gup, cheng sagi, cheng get, cheng ko, cheng 10, 11, 12, 13. Kai kibol ji hi. A minute na kho ve lou chun. Tua hung khit le kilom e. Achule, lai hoi kibook doh lang profit. Hichu profit kibook doh kating. Ka profit khat kibook doh nge. Chule, Ethereum hi kakijoh be thei tina. Khat pa hi. Yang profit book. Nung hai book thei. Khat pa kang neo pa. Kikoi ran thei ham. Jang hi profit khat book pe kit ding ka ding. Lo la tiang a ngai ang le kilo sit lo ding book in the. Ai chu noi langa sell position kinei hi ya chu. Tuni kang khat pa lut kit u tin. Ma he. Tung yang khat book kit u te. Ai tiang gup kit yo lo he. Tiang li. Tiang thum. Adang hoi book thei um behseh pon. Minus ti ho vela chun lhom a lhom tai na, jo to te dinga. Koi koi thei ha. Ai chu. Boi pon na. Ama, cheng khat, cheng ni, cheng thum, cheng li. Book thei chu hitan hi ang le. Pamai in. Koi ran pi leu hen. A khen khen lang. Bitcoin jong hi, kipan go tan. Kihoi koi ran thei tai. Cheng 3. Cheng 3 ho hi choi kibook doh le. Cheng 3. Cheng 1 book doh ding. Cheng 2 lhing lou. Langang hi. Vevin, vevin, khi dan ho hoi a hoi he. Book doh pi thei ta cheng 2 hiang le. Account khat pa lut kit utin. Ma hi ijat tong tam. Cheng 2 cheng 3 tong ma le book di. Cho hi na. Cheng 1 hiang le book ding. Cheng 1 lhing lou hoi ka book nom lou. Bale ma ijat tong tam veu te. Cheng 2 lhing nai lou ma. Mai ka hold an nom hi. Book kham ding nai lou. Mai cheng 2 lhing jam kit ta. Choi. Cheng 1 hi jang le book di. Ti ho jang hi Bitcoin kijoh pi hin. Bitcoin a dinga chu lhom hin hi jang le. Hung kal kit a le kijoh kit ante chunga. Achuti le tua langa pang hi book doh pi de jam khat. Koi len thei nalai ma hi. Tam jang le, ijat tong ham tunia dinga chu account size neo hin. Book doh piu te, aki book doh piu te. Chuti le, tunia ma tun hi dollar cheng 5. Tunia tun hi 334. Khat pa hi 287. Tua hi Monday ni jingkah le, tuni Sunday hin Monday ni jingkah le gold hi kana choh sau hin. Hilai ka choh hin gold in hilang lah dung an pha pan ahi. Lai a minus chi pa hi plus a ga chi jing ni tai. Akitho masanga hi jingkah pung 3 a kha market kihong hin. Ahivang a hi pung 6. Kei kitho phat hi pung 10 lang hin. Market hi, hichan lang beh hi ga chi dinga expect ahin. Ti hi iti dem jingkah le hin kive di tan tin. Buy kibol hin. 0.30 lot. Trading hi risky vang risky hin, hijang le knowledge hoitah a nei a le i kipop set lou a risk management hoitah a bol thei ma le chun risky lou hin. Overview ga ve leu hen. Hiche pa hi April date 1. 1 nia chu deposit, April hilou, March Thursday nia chu deposit kibol hin. Thursday 31 nia kibol hin. Ale tuni date April date 3 hin. Tuni ni khat, ni ni, ni khat, ni ni, ni thum, ni li, ni li sung hikah a kimupi hi 1027 dollar ahin. Aban le laiya pa hi, khat pa hi tam dehset hin, loipa hi. Aman chu 31 nia kona date 3 chan 1211. Hiche hitan na. A deposit u chu hile 50,000 dollar ahin. 50,000 rupees ahin. Hichu 674 ahin. Hichea hung profit chu 1211 ahin. Ni ni thum kah hi ijat khat kimu man tina hitan. Hichan chu tunia ding hung sa tau tele. Hetbe nom nei hon YouTube channel a kona ki contact ing thei u hi.